bonswar. Nou bilten nouvel pour sa Vandredi 2 Fevriye. Dan bilten tanto, Komisyon Antikoripsyon i dir ki lanket dan sa don 50 milyon dolar ki ti disparet an 2002 pe pas dan en lot faz kot lanket pe osi fer Langleter. Lasanm Komers e Lendistri in lans son stratezi pour lannen 2018. Dokter Justin Valentin i resevwar bann dokiman pour son lapwentman konman nouvo Vis Sanselye Liniversite Sesel. E Lakour Siprem Maldiv in ordonn lotorite pour larg tou dirizan lopozisyon ki pe servi santans prizon. Bilten an detay, Komisyon Antikoripsyon i dir ki lanket dan sa don 50 milyon dolar ki ti disparet an 2002 pe pas dan en lot faz kot lanket pe osi fer Langleter. Sa komisyon ti pe donn detay lo son travay ki pe fer ziska prezan. Dan sa ka disparisyon sa 50 milyon dolar, Sef Egzekitif sa komisyon, Manmzel May de Silva, i dir in pran en kantite letan pour ganny en pe lenformasyon ki en kantite ti avek Labank Santral, ki ti'n tard en pe akoz en travay resers ki ti pe fer pour sa zafer FIU avek NDEA pour Lasanble Nasyonal. Travayer Labank Santral ti bezwen al dan arsiv pour rod sa bann lenformasyon ki bann dimoun ki pe fer lanket Langleter ti'n demande pour ki sa lanket i al dan en lot faz. E sa faz se ki dan sa case, i annan de dimoun, i annan de trwa dimoun ki ti dan lotorite pandan sa letan, ki'n donn permisyon pour release sa 50 milyon pour SMB, in donn permisyon. E nou, nou ti a kontan ki sa bann dimoun ki ti dan lotorite, i vin kot nou volonterman. I vin donn nou sa lenformasyon, lekel ki'n donn zot permisyon e akoz zot in fer sa bann desizyon pour fer transfer sa larzan ki ti vini konman en grant pour Sesel, transfer tou sa 50 milyon dan 3 zour kot kont SMB Langleter. Eski zot in ganny levidans ki sa larzan, wi, in depanse pour finans bann aktivite SMB? La ki nou bezwen demann en pe kestyon. Akoz nou Minister Finans in donn nou annual report SMB pour lannen 2002, pour lannen 2003. SMB pa montre sa larzan in antre dan son kont e ki in fer avek sa larzan pandan sa bann lannen. Komisyon i bezwen ankor lenformasyon dan sa ka e i annan lalwa ki permet li ekrir dimoun ki i krwar i kapab annan sa lenformasyon. Sa lalwa i dir zot, CEO i kapab demann tou bann witness pour vin koz ek mwan. E mon anvoy zot en let, mon demann zot pour zot vini, vin donn mwan en statement. Pour le moman, mon pa pe fer li, mon pe demann dimoun pour vin volonter. Sa ki annan lenformasyon, vin volonter. I annan, mon pa pe dir ki i annan dimoun ki pa ankor donn nou lenformasyon. I annan dimoun ki'n vini donn nou en pe lenformasyon. Zot in dir nou ki ti zot pozisyon, ki ti zot responsabilite. OK? Zot in donn zot lenformasyon. I annan ankor ki bezwen vini, vin donn nou en pe plis lenformasyon lo sa case. Touzour dan sa travay, sa komisyon pe al met dan lanmen Attorney Zeneral de ka labi pozisyon ki kapab rezilta koripsyon konsernan de ansyen minis. I osi annan en trwazyenm ka ki pe al dan lanmen Attorney Zeneral konsernan en zofisye dan sekter piblik ki'n pran e mal servi larzan dan fon piblik. Dan en lot lenstans kot sa komisyon pe fer progre, i kot in konmans prosedir formel pour met ase levidans devan Attorney Zeneral konsernan alegasyon labi pouvwar e koripsyon par de ansyen minis. Pour nou, nou annan ase levidans ki tou sa bann dokiman ki nou, nou'n regarde, i annan ase levidans pour nou anmenn sa bann case kot Attorney General. Labi pouvwar, annan ler i kapab zot fer faver pour en dimoun, i annan ki zot anrisi zot lekor, e i pran diferan fason sa labi pouvwar. Be selman i annan en kantite dimoun ki servi zot lotorite pour zot kapab anrisi zot lekor, oubyen anrisi lafanmir, oubyen fer faver lezot dimoun e dezavantaz lezot. En lot ka kot i pe osi al devan Attorney Zeneral, i en zofisye servis piblik ki'n pran e mal servi larzan dan fon piblik. En dimoun in servi larzan piblik pour son benefis. Alors, pour nou, ankor, i annan ase levidans e i pa en pti sonm larzan sa. E selman mon dir, kanmenm i 5000 roupi, kanmenm i 50 milyon roupi, zot pe still servi larzan ki pa pour zot, i larzan piblik e zot bezwen rann kont. Komisyon in osi konplet en ka alegasyon labi pouvwar kot en biznes pe fer lo later gouvernman san en license e san ki bann prosedir normal in ganny swiv. An plis, Minister Lakaz, Lenfrastriktir e Transpor lo Later i okouran sa sitiasyon. Komisyon in donn sa minister en peryod letan pour rektifye sa sitiasyon, sankwa pou annan bann prosedir legal. Komisyon pe al osi apros minister responsab pour kiltir pour alegasyon labi pouvwar e pratik koronpi kot en endividi in ganny afekte e komisyon pe rekomande ki i ganny konpanse. Depi ki'n konmans sa travay 6 mwan pase, komisyon in pas lo 92 gro file pour sa senk ka ki'n mansyonnen dan sa reportaz. Ziska prezan in resevwar 74 konplent, trwa ka in fini fermen e set in anvoy kot lotorite konsernen akoz zot napa nanryen pour fer avek koripsyon. Bann parti politik ki pe met en kandida dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer Anse Boileau pli tar sa mwan in konmans kolekte form kandida pour prosedir nominasyon ki pou fer Lendi le 5 Fevriye. Dapre Komisyon Eleksyon, laplipar bann parti politik ki'n anrezistre in fini pran zot form. Komisyon Eleksyon in osi anvoy versyon elektronik sa form kot zot atraver internet. Okenn dimoun ki kalifye pour vote i osi kapab met son kandidatir konman en kandida endepandan e i kapab al sers son form kot biro Komisyon Eleksyon. Biro pou osi ouver pandan wikenn pour donn form. Sanmdi, demen Sanmdi, pou ouver depi 9 er bomaten ziska 3 er apremidi, e Dimans i pou ouver depi 9 er bomaten ziska midi. E prosedir nominasyon li menm pou fer kot biro Komisyon Eleksyon Antechamber, Lendi le 5 Fevriye, depi 9 er bomaten ziska 1 er apremidi. Prezidan Danny Faure pe vizit Desroches konman en kontinyasyon son vizit lo bann zil elwannyen. I ekspekte pandan son vizit vwar nouvo lotel Four Seasons ki pe sipoze ouver an Mars sa lannen. Sa nouvo lenstalasyon i enkli bann bungalows obor lans, vila, suite e vila rezidans prive. Pandan son vizit familyarizasyon, Prezidan Faure a osi ganny loportinite vwar travay Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, lo sa zil, e osi zefor proteksyon lanvironnman par biro Island Conservation Seychelles, SCS, ki baze lo sa zil. SCS pe fer bann progranm tel ki reabilitasyon vezetasyon, sirveyans tortidmer, zwazo e koray, konservasyon torti, e osi sirveyans profil bann lans. Prezidan Faure i akonpannyen lo sa vizit par Minis responsab pour tourizm, Maurice Loustau-Lalanne, e Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy. Lasanm Komers e Lendistri i lans son stratezi pour lannen 2018. Dan son stratezi, i pe demann tou biznes, depi sa ki gran ziska sa ki pti, pour inifye e travay ansanm anba parasol Lasanm Komers e Lendistri pour zot prop benefis e osi benefis lekonomi. Chairman par enterim, Oliver Bastienne, i dir ki SCCI pe al osi revwar son striktir avek bi annan pli bon gouvernans e latransparans. Anliny avek son konstitisyon, Msye Bastienne i osi dir ki Lasanm Komers e Lendistri i annan ziska le 31 Mars pour elekte en nouvo chairman e komite. Anviron en trantenn manm Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, ti asiste sa rankont pour vwar devwalman stratezi biznes SCCI pour 2018. Prezan ti osi Minis responsab pour Finans, Minis pour Lendistri, Devlopman Antreprenarya ek Linovasyon Biznes, Gouverner Labank Santral e osi Sef Egzekitif Board Lenvestisman. Letan i ti pe elabor lo sa kat pwen, latransparans, bon gouvernans, linite ek kolaborasyon ki pou gid zot travay pour sa lannen, Chairman par enterim Lasanm Komers, Msye Oliver Bastienne, ti dir ki SCCI i annan bokou travay devan li pour fer ki i kapab ini son bann manm ansanm e fer zot vwar zot plas dan lenstitisyon. Rekord Lasanm Komers ek Lendistri i montre ki menm si SCCI i annan plis ki 600 manm, se selman en tyer, apepre 200 zot, ki pe pey zot kontribisyon anyel. Fodre nou annan en chamber ki without politik, without self-interest, without cartels. Nou anvi vreman regard nou striktir in terms of ki mannyer nou fer keksoz. Nou anvi formulate bann plizyer komite ki vreman pou regard bann keksoz pertinan. Par egzanp, finans ki enportan, nou bezwen regard bann alternative sources of finance, espesyalman ki nou sibvansyon avek gouvernman pa'n ganny donnen sa lannen. Lo kote legal, nou anvi regard nou konstitisyon, fer sir ki en konstitisyon ki vreman i a sa nivo ki bann chambers of commerce should be. E osi, lo kote transparan, nou anvi fer sir ki vreman i annan bann mekanizm ki nou kapab, nou bann manm, si zot annan konsern, espesyalman lo bann manm SCCI ki lo bann boards, ki lo bann komite, ki zot kapab apoz zot, en mekanizm ki zot kapab met zot lavwa devan. Msye Bastienne ti osi donn son reaksyon lo size en let date le 22 Zanvye sa lannen ki'n adrese a Chairman par enterim Lasanm Komers ek Lendistri ki pe demande ki en rankont zeneral spesyal i fer dan 7 zour pour elekte en nouvo Chairman pour ranplas ansyen Chairman Wilson Nancy ki ti sorti dan sa pos lannen pase. Nou'n ganny en let ki unsigned, e vreman, parey nou'n dir dan nou press release, sel komanter, i en keksoz ki nou'n discuss internally. E dezyenmman, parey mon'n redir ankor, ki eleksyon i ganny fer at an AGM, e AGM, by nou konstitisyon, section 4, i dir ou koumsa ki eleksyon fodre i arive avan 31 Mars. Msye Bastienne i dir ki dan sa eleksyon i pou debout konman en kandida e ki i pe osi envit lezot dimoun ki annan sa lentere pour fer parey li. Nou ganny lenpresyon ki i annan bokou divizyon bann diferan group dan Chamber li menm. Eski sa i pa en rezon ki bann biznes pe retisan pour zwenn? Wi, i en rezon. Senpleman i en rezon. E this is why i enportan pour nou, nou pe rann lapel ankor. I mean, we have now until the AGM pour ou join the Chamber, ki ler i vin eleksyon, ou pe vot pour the chairperson ki ou anvi reprezant ou. E i enportan sa. I mean, the Chamber is not about in terms of mwan. The Chamber is about the private sector. E mon pe lans lapel, si i annan bann lezot dimoun ki anvi debout konm chairperson, vini, met zot plan ater. Let the private sector decide lekel ki pou anmenn ki plan zot anvi e ki stratezi zot anvi. Pour fer rapel ki Lasanm Komers ek Lendistri Sesel i sa lenstitisyon ki regroup tou endividi ek lakonpannyen nenport ki groser ki enplike dan biznes. E parmi bann benefis ki bann biznes i kapab gannyen, se fer tande zot lavwa e osi benefisye avek pa zis bann leksperyans, me osi bann diferan progranm ki ganny etabli pour zot. E nou reste lo size Lasanm Komers e Lendistri Sesel, kot en manm sa lenstitisyon, Raja Ramani, in donn son reaksyon koneksyon avek sa let ki en group manm SCCI ti adres a Msye Bastienne pour demande ki en rankont zeneral spesyal i organize pour elekte en nouvo chairman. Msye Ramani dir ki komite egzekitif SCCI pa'n donn zot okenn larepons ofisyel swivan sa let e ki sa i kont konstitisyon SCCI. I osi dir ki kontrerman avek sa ki Msye Bastienne in fer resorti, sa let ti'n ganny sinyen par plizyer manm. Pa ganny okenn official response sorti kot SCCI. Selman nou ti war pour dir ti annan en artik ki ti'n ganny sorti lo Nation pour dir SCCI ti pe dir pour dir sa petisyon pa ti ganny sinyen. Aktyelman sa petisyon ti ganny sinyen par in excess of the 20 members ki bezwen in accordance to the constitution. I ti ganny sinyen par aktyelman by 49 members, 49 businesses. The constitution i dir pour dir dan 7 zour, SCCI i devret act lo sa petisyon. Ziska prezan, zot pa ankor fer okenn official move on the petition that's been done. So, as it stands legally, yes, they are in contravention of the constitution. Rezon pour sa petisyon ti the fact that an Me 2017, sa chairman ti ganny retire. Depi Me ziska ozordi, SCCI napa en chairman ki pe fill sa pozisyon. So, the business community ti pe feel, part of the business community ki ti sign sa petisyon ti feel that it is time for that position needs to be filled. The constitution aktyelman i silent lo sa size ki pou arive ler chairman i ganny retire. I pa pe donn 100% en course of action ki devret ganny pran. But normal course of action en organization ki pou ganny pran, e si ou annan en acting, si en dimoun i sorti, si en executive i ganny tire oubyen i sorti, sa acting i fill the position until a new one is elected or is appointed. So nou, the business community ti war pour dir it's high time pour dir sa pozisyon i ganny elekte. Dokter Justin Valentin in resevwar bann dokiman pour son lapwentman konman nouvo Vis Sanselye Liniversite Sesel. Seremoni ti fer dan auditorium Liniversite Sesel. Plizyer envite distenge ki ti enkli Sanselye sa liniversite, ansyen Prezidan James Michel, ti asiste sa seremoni. I pa zis en lakonplisman personnel dan mon parkour profesyonnel, me i osi en temwannyaz ekselan lefe ki i posib pour fer en karyer dan ledikasyon ki kapab anmenn bokou lakonplisman. Sa i lafason ki Dokter Justin Valentin in dekrir bann diferan letap dan son profesyon dan ledikasyon. Me lansennyman pa'n toultan sa karyer ki i ti anvi fer. Tou mon lavi segonder, mon'n anvi vin avoka mwan. Mon ti anvi vin avoka akoz mon ti en etidyan ki kontan parye, ki pa kontan perdi largiman, mon pou parye. Me apre, pli tar, ler mon'n gran, mon pa gran, ler mon'n fini lekol segonder, mon'n al NYS. A en moman, mon pa konnen ki sa lespri sikolog in pas dan mon lespri. Mon lespri sikolog. Me selman sa ki gou, ler ou pe grandi, ou pe fer sa ki nou apel careers guidance, ou al vizit en sikolog. Be mwan, bann sikolog mon'n vreman vizite, i pa sa sikolog ki mon ti anvi. Mwan, mon ti toultan anvi vin en sikolog ki mon pe koz ek dimoun byen, me ki annan en problenm ki pour mwan rezoud, ki annan en challenge ki mon anvi rezoud. Dokter Valentin in fer plizyer letap dan lansennyman, kot i ti konmans konman en ansenyan, e pli tar, ler in termin son bann letid liniversite, in pran plizyer pos dan Minister Ledikasyon, e tou dernyerman, i ti dwayen pour seksyon biznes ek devlopman dirab kot Liniversite Sesel. Dokter Valentin i enn parmi bann dimoun ki'n pouse pour fer sir ki tou bann etidyan i ganny loportinite pour ganny en meyer ledikasyon. In dir ki i santi ki bann responsab ki donn konsey bann etidyan lo zot karyer ki zot anvi fer dan lavenir, i devret fer li a en tre zenn az, koumsa sa bann etidyan a byen azour ek bann diferan lenformasyon. Me karyer Dokter Justin Valentin pa'n fini la. Le 1er Zanvye, son nouvo pos konman Vis Sanselye Liniversite ti pran lefe. E ozordi, i ti ofisyelman resevwar son bann dokiman lapwentman dan prezans plizyer envite distenge ki ti enkli Sanselye sa liniversite, ansyen Prezidan James Michel. Se Tyermenn Konsey Liniversite Sesel, Madanm Margaret Pillay, ki ti prezant li son bann dokiman e kot i ti ganny son nouvo resanz konman Vis Sanselye. Wi, pour mwan, definitivman, i en lakonplisman, en lakonplisman personnel, en lakonplisman osi pour lafanmir, pour lasosyete. I gou a en Seselwa ki en Vis Sanselye Liniversite Sesel. Pandan son diskour, ansyen Vis Sanselye Liniversite Sesel, Profeser Dennis Hardy, ti tras en pti pe son parkour ler i ti dan sa pos e remersye tou bann dimoun ki'n travay ek li, espesyalman son sikseser, Dokter Valentin. I do know that we could not have chosen a more thoughtful, wise and caring Vice-Chancellor. He will take the university forward. There will be another chapter. And one day, not too soon, I hope, one day, the new Vice-Chancellor will say to him, "Close the chapter." And he will be able to talk about what he has done over recent years. Dokter Valentin i dernyen zanfan dan en fanmir senk zanfan, e serten manm son bann fanmir ti osi asiste sa seremoni, e son gran ser, Madanm Sylviane Valentin, i dir ki i tre fyer ki son frer in ariv sa distans dan son karyer. Mon santi mwan dan lazwa, mon kontan, e mon krwar osi ki tou lafanmir osi pe partaz sa menm lazwa ki mwan, vi ki Justin in en zanfan ki toultan, ki'n kontan steady toultan, toudilon son parkour, son letid, in en zanfan ki'n vreman serye dan son letid. Alor mon kontan pour li e mon swet li, mon felisit li e swet li tou de bon dan son nouvo karyer ki'n pran. Dokter Justin Valentin i dir ki plizyer partner i devret zwenn ansanm pour ed Liniversite Sesel kapab realiz bann diferan bi ki annan, e sa i enn parmi son bann plan ki annan pour Liniversite Sesel e ki tou dimoun i reste azour avek sa ki pe arive kot sa liniversite. In osi ankouraz bann etidyan pour pran en karyer dan lansennyman. Fodre pa ki ler zot antre dan lansennyman, ouswa fodre pa ki zot war lansennyman, fodre en keksoz ki konmans 8 er e fini 2 er edmi. E fodre pa zot war zis dan sa laklas. Fodre zot osi aprann konnen ki pe arive an deor laklas, an deor lansennyman. Ledikasyon i vast. Fodre sa ki nou dimoun i konpran, ledikasyon i vast. E annou gete ki annan ladan pour nou konnen ki mannyer nou pou fofile. Unique Foundation i en lorganizasyon non-gouvernmantal ki anmenn sipor pour bann zanfan e zenn dan lakominote Praslin. Chairman sa fondasyon, Farida Camille, i dir ki zot lobzektif prensipal se fer bann zenn ki'n viktim bann problenm sosyete vin pli rezilyan malgre defi e fer zot reisi dan tou sa ki zot anvizaze fer. Nou moto i Soar on Wings Like Eagles, ki sorti dan Labib, e sa i from Isaiah 40:31. E nou, nou'n santi ki ankor nou pe koz lo pozitivite, e alafen di zour, sa ki nou anvi, se war en meyer demen pour nou bann zenn, pour nou bann zanfan, kot nou tou dan kominote nou benefisye. Unique Foundation ti formen an Desanm 2014 anba direksyon Madanm Farida Camille, ki li menm in travay aktivman konman en ansenyan e menm kordinater kot lekol pour plizyer lannen. Ansanm avek lezot dimoun nou Praslin, laplipar zot in annan en karyer swa dan ledikasyon, lasante, servis sosyal, dan domenn lar, e osi serten ki dan bann biznes lo sa zil. Zot in deside met zefor ansanm volonterman pour anmenn sipor pour bann zanfan ou zenn dan kominote Praslin. Zot travay avek zanfan 3 an ziska zenn aze 17 an. E nou anvi ki atraver bann aktivite ki nou fer, bann zanfan i kapab bounce back kanmenm. Lavi i annan tou bann defi ki zot in vin viktim sa bann sitiasyon ki annan. Nou ti a kontan ki zot bounce back, zot kapab annan en pe plis rezilyans e dan tou sa la sorti venker e montre pour dir zot annan bann bon abilite, bann bon talan, pa tou keksoz ki nou bezwen ziz zot konmkwa zot in fail. Zot annan bokou keksoz pozitif dan zot. Avek lekol Praslin Segonder, zot in travay tre pros dan bann lasanble kot zot in koz lo bann valer. Zot in osi travay avek lorganizasyon CARE lo bann formasyon pour zenn vin pli rezilyan dan bann sitiasyon e defi ki zot fer fas avek toulezour. Tyrone Adelaide, en etidyan S5, i enn sa bann zenn garson ki'n partisip dan aktivite ki Unique Foundation in vin fer kot son lekol. I dir ki pou anmenn plis pozitivite dan lavi bann zenn. Mwan zenn byen egzanpler, pare pour donn legzanp, e mon osi pare pour kontribye dan nenport fason ki mon kapab. E osi Unique Foundation li menm, mon war pour dir zot annan sa sipor e zot ankor manke sa sipor, konmsi pour anmenn plis garson e plis zenn ankor, konmsi ki nou ava kapab ganny en brighter future, akoz parey ou pe dir, pa bokou zenn garson ki partisipe dan bann groupman or bann keksoz koumsa. Me kestyon i pa koumsa, i zis akoz bann garson, pa tou nou ki ganny sa bon loportinite pour partisip dan sa bann keksoz. Nathaniel Philo osi ti dekouver Unique Foundation letan ki sa fondasyon ti vin partaz bann parol pozitiv kot lekol Praslin Segonder. Pour ed zot, pour zot kapab ariv pli lwen dan lasosyete pli tar. Me selman, par kont, bann adilt, zot plito dir bann keksoz ki negativ. Zot pa dir bann zanfan bann keksoz ki pozitiv zot. Me plito, se keksoz zot bezwen fer, se kontinyen ankouraz bann zenn pour bann zenn kapab bouz pli devan, me pa dir zot bann keksoz negativ toultan. Chairman Unique Foundation i dir a lavenir zot anvi ranforsi lo pozitivite e kontinyen avek bann progranm ki senp, donn sans bann zenn ki annan talan pour epanouir e annan plis lespwar pour zot lavenir. Lenportans pour byen konserv pwason ki Sesel i eksporte parmi bann keksoz ki'n resorti dan formasyon lo sekirite manze. En trantenn dimoun ti ganny zot sertifika apre ki zot in swiv sa formasyon. Sete Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki ti fasilit sa formasyon. Sa i donn en pti pe an gro bann tanperatir ouswa lafason ki bann keksoz i ganny merit store. Florence Siram i zofisye lasante ek prevansyon aksidan kot Lakademi Tourizm. Isi i kot Lakademi i gard son stok pwason. Bann fish products i vini. Enn bann konsern Florence i ki sa pwason i ganny byen konserve pour ki i dan en bon leta ler i ganny kwi e servi. Florence i parmi sa trantenn endividi ki ti pran par dan sa formasyon lo sekirite manze. Nou'n aprann bann teknik, ki fason pour pli byen manage nou bann prodiksyon pwason, bann lezislasyon lo safety ek security pwason dan manufacturing, ek bann plans osi, apre bann lalwa ki gouverne. Sa formasyon ti fer dan milye Septanm lannen pase. Sete Lotorite Lapes Sesel, SFA, ki ti fasilit sa formasyon. Responsab pour evalyasyon ek devlopman kot SFA, Ronnie Antar, i fer resorti ki ler pwason i byen ganny konserve, sa i prezerv son kalite e ogmant son valer letan i ganny eksporte. Sa i parmi bann keksoz ki ti ganny kouver dan sa kour. Ki bann fason zot kapab promot zot prodwi e pour zot kapab attain new heights e osi lead pour economic growth nou pei, of course. So, la prezan nou ekspekte sa bann partisipan avek zot lorganizasyon, obviously, pour zot sey met bann sistenm an plas, gete ki mannyer zot kapab met sa an pratik, ki at the end of the day zot ganny the actual sertifika pour FSSC. Once they attain that, the sky's the limit, I would say. I am confident that you will put into practice in your Minis responsab pour Lapes, Pamela Charlette, in demann sa bann partisipan pour servi sa ki zot in aprann dan sa formasyon. Sa sertifika i en gran lakonplisman pour Florence. I dir ki aprezan i pou transmet son bann nouvo konesans avek bann etidyan kot Lakademi Tourizm. Kot STA, nou pe train bann etidyan pour zot delivre, al travay dan bann lendistri kot manze i ganny servi. Alor sa in ed mwan pour mwan pli byen kapab pas ek sa bann etidyan ki fason pli apropriye, pli izyenik, pour mwan kapab prepar bann pla servi pwason, espesyalman ki mannyer pour defrost pwason and all that, pour zot kapab demen ler zot al dan lendistri met tousala an pratik. SFA i dir ki i pou kontinyen ofer sa bann formasyon ki pour plis dimoun i byen okouran bann teknik pour prezerv pwason. Senkyenm edisyon selebrasyon China Day pou fer semenn prosenn, sa pou le 8 ziska le 10 Fevriye. En seri aktivite in organize pour sa 3 zour. Lenformasyon ti ganny prezante avek medya pandan en konferans lapres dan prezans anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jingsong, e Minis pour Spor e Kiltir, Madanm Mitcy Larue. Dan sa dernyen 4 lannen, Lasosyasyon bann Sinwa ki pe viv isi in organiz selebrasyon Lazournen Sinwa, kot zot in montre zot kiltir atraver ladans, sanson e manze. Sa lannen, sa selebrasyon pou fer le 8, 9 ek 10 Fevriye. Sa i tonm en semenn avan nouvo lannen Sinwa, ki le 16 Fevriye. Sa lannen i lannen lisyen. Minis pour Spor ek Kiltir, Madanm Mitcy Larue, e anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Yu Jingsong, i dir ki Lasin ek Sesel i annan en bon relasyon bilateral ek kanmarad. Through hard times and good times, the Chinese government has been a faithful friend and have contributed tremendously to the development of our small nation. We are forever grateful to the government of China for their generous contribution and continued support. This celebration is also an exchange of two cultures living in harmony and ready to share the best of us. Nous espérons que cette activité renforcera la compréhension et l'amitié entre nos deux peuples et favorisera le développement en profondeur des relations de coopération amicale entre nos deux pays. Et j'invite chaleureusement tous les amis à participer à ce grand festival. Louvertir sa 3 zour selebrasyon pou fer kot lotel Eden Bleu, zis pour bann envite. E lannmen Vandredi le 9, pou annan en spektak par group Guizhou ki sorti Lasin e lakoral ek latroup nasyonal pou fer kot ICCS apartir 7 er diswar. Son Sanmdi le 10, pou annan en gran bazar Sinwa dan car park ICCS apartir 11 er bomaten. Se lanbasad Sinwa ki pe finans sa selebrasyon e lasosyasyon Sinwa ki pe viv isi pe ganny lasistans ek Lazans pour Lendistri Kreativ ek bann Levennman Nasyonal, SINEA, pour ede fer sa levennman en sikse. Konmsi nou'n swiv en pe bann konplent, bann kritik lannen pase. E parey mon dir, ti premye ki nou SINEA nou'n ede ansanm. Me la nou'n asize pour regarde ki mannyer nou kapab amelyor plis. E mon konnen lannen prosenn i pou pli meyer ankor, akoz nou war ankor bann landrwa ki nou kapab amelyore, met plis dekorasyon, met plis aktivite, ki ler ou antre dan sa vilaz la deor, ou pou santi ou pe antre dan, annou dir, en Little China. Sa lannen nou annan en garanti ki nou annan plis ki 10 a 12 stall ki pou prezan. Bann food stall, parey lotel Berjaya, lotel Coral Strand, ki annan bann Chinese restaurant, zot pou involve zot isi. Se nou garanti sa lane, bazar i en lot fason. Tou dimoun pe ganny envite pour partisip dan sa selebrasyon. Lapolis pe demann Clementina Cushion, ki reste Perseverance 1, pour pran kontak avek son paran oubyen kordgard pli pros. Dapre lapolis, papa Clementina, ki ti fer en rapor avek zot yer Zedi le 1 Fevriye, in dir ki Clementina, aze 23 an, in kit son lakour Perseverance depi Dimans le 28 Zanvye, dan ver 4h30 apremidi. E ziska ler ki rapor ti ganny fer avek lapolis, i pa ti ankor retournen, e menm si zot in al rod li kot bann landrwa ki abitye frekante, i pa ti laba. Touzour dapre son papa, letan Clementina ti kit son lakour Dimans, i ti dan en kor blan e zip nwar, e i pa ti dir kote i ti pe ale. Lapolis pe demann okenn manm piblik ki'n vwar Clementina oubyen ki konnen kote i ete pour pran kontak avek kordgard pli pros oubyen sant komann lapolis lo nimero 4 28 80 00. Vwala, se la ki nou termin bilten pour, mersi pour swiv.